Niteka ridasanzwe kongera guhura namwe bwe mwese muri ko muradukurikirana muri no mwaka w'ibihumbi 2024 reka ndabifurize umwaka mushasha nongera ndabamenyesha ko tugeze mu mwanya mwiza w'amakuru mu Kirundi mugira mushikirizwe na jewe Arlette Mugisha. Ano makuru yacu y'uno munsi akabagizwe n'ingingo nkuru zikwirikira. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye aragabisha abaganga baka abagwayi amafaranga ku ngwara zimwe ziba zivugwa ku buntu. Nayo abenegihugu bo muri quartier Gasenyi commune Ntahangwa no mu gisagara cya Bujumbura baridogera leta y'u Burundi ngo kubona itabahaye umuzibukiro ahariko hacishwa uruzi Gasenyi. Ndabaye ikaze rero mu kanya nido ryano makuru. Ikaze kandi kuri mwebwe mwese muri ko baradukurikirana nkuko nari mpejeje kubibamenyesha. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye aragabisha abaganga bamwe baka amafaranga abagwayi ku ngwara zimwe ziba zivugwa ku buntu. Ni nkuru ya mugenzi wacu Benoit Sindayigwanya. Mu kiganiro umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yagiranye n'abene gihugu hamwe n'abamenyesha makuru kwa 29 Kigarama muri komine Kigamba mu ntara ya Cankuzo, asigura ko abaganga batangisha amafaranga ku bagwayi basanzwe bavugwa ku buntu ko bagiye guhanwa. Dasabye ubushikiranganje bw'amagara y'abantu nabo natumye kugira iperereza kuri ivyo bintu duhana abambere mu raporo y'abambere mu raporo y'abambere tubahana abanyagihugu babone yuko abo bantu batatumwe na leta arabagenzi ba nabi aho ntaho bataniye n'abantu iki gihugu ntaho bataniye. Nayo ngo indongozi z'igihugu harimwo n'abashikiranganje ngo bakwiye kuva mu biro bagashikira abene gihugu mu ntara kugira batore umuti w'ibibazo bafise. Abashikiranganje va mu biro vayo inama murazikorera mu ntara muja gukorera muvuge muti turafise inama abo mu bushikiranganje bwaje tuzoyikorera imuyinga kugira ubushikiranganje aronke umwanya wo gutembera mu yinga abone ibibazo byabo irabo ubushikiranganje twese tuve kuko nta wundi muti mbona abazovugana nabo uranka ntagorane reka ntabwo bazikitiriye amakuru hano post mushaka mutanga imihoho hazoboneka abapatriote bemera kuko nakamara amazi byo hane gihugu tubazo tutari gushikira umukuru w'igihugu afise buraba arafise muzitane arafise shebudezo arafise umukuru w'umutumba. Muri ico kiganiro hakaba hari abanyacubahiro batandukanye uhereye ku mukuru w'igihugu cacu n'icegera ciwe, abashikiranganje ba leta y'u Burundi, abarongoye ubuzi butandukanye hamwe n'abamenyesha makuru. Tubandanya n'amakuru yacu. Umunsi mukuru urangiza umwaka ngo niwahimbajwe neza biturutse kwiduga ry'ibiciro by'ibintu bitandukanye n'ubukene bwibonekeza mu bene gihugu. Ni nkuru tukesha mugenzi wacu Elvis Munyaneza. Imisi mikuru ya Noel no kurangiza umwaka ntiyahimbajwe nk'uko vyahora. Bamwe bakavuga ko ubuzima bwazimvye nayo amikoro yabo atigeze yiyongera. Abantu benshi barakenye kandi ni n'amabeyi yo kuduga kwiyunguruza amabeyi ni maremare gose, hari ubukene gose. Rero ico dukora ntituronka ico turya. Cyo dukora rero duhaturonka ico dufungura. Umunsi mukuru twarawuhimbaje ko twari dukomeye ariko hari ubukene burenze gose, arabatarose uburyo nka benshi kubera ubwo bukene nyene biturutse ko nka benshi bashoboye kwiyunguruza ngo bashike mu miryango yabo. No mu badandaza b'inyama n'ibinyobwa bisanzwe vyiherezwa ku misi mikuru bamenyesha ko atacigeze gihinduka, abaguzi batabonetse bishimishije. Muri misi nta bakiriya twarose, ahubwo bamwe nuko barabaciye bukara baragenda kubera ibiciro byaraduze. Abantu bahora bihereza akanyama baragabanutse. Muri no mwaka baraje nubwo batabaye benshi, ariko sinovuga ngo hari ikintu donuva cyo bacarabaye ko bakiriya nahorana. Petetre ko bagiye gufungurira imisi mikuru mu miryango iwabo, abandi bakaja mu manza zitandukanye. Uravye abakiriya ngene baje bo haragezaho twicara twabarindiriye turababura, ntibana dutelefone ngo turaza
abakozi batangura gusinzira kubera babuze icyo bakora, benshi baza bideplasa n'imiduga yabo bakaza kudushorera. Numva rero bamaze kuba ingorane z'igitoro, nukuri novuga hanini byavuye kuri iyo mvo. Noheli na bonane y'umwaka yatandukanye n'indi minsi mikuru, urabona yabayemwo ubukene bw'igitoro, bamwe ibintu vyagerera duga igiciye bica bituma habo bukene. Aha benshi hari nabipfuje kuduga, burabura agatiki ko kuduga kunyamikiro cyari ku 2014 mu mwaka uheze 13,500, ubu kigeze mu 18,19. Umva ko vyaduze cyane. Iyo minsi mikuru ikaba yashitse asanzwe hari iduka ry'ibiciro ku bidandazwa bitandukanye. Tubandanya amakuru yacu abenegihugu bo muri quartier Gasenyi komine Ntahangwa no mu gisagara ca Bujumbura baridogera leta y'u Burundi kubona itabahaye imizibukiro ko hariko haracishwa uruzi Gasenyi. Ni nkuru dukesha mugenzi wacu Bernice Igiraneza. Mu gihe uruzi Gasenyi ruriko rurasubirwamwo, bamwe mu benegihugu baba n'abarimira ku nkengera z'urwo ruzi baridoga ko babomorewe inzu n'imirimo ikarandurwa batamenyeshejwe kandi badahawe n'umuzibukiro. Bamwe mu benegihugu bemeye kuvugira ku vyuma vyacu bamenyesha ko nubwo igikorwa ari ciza kuri bo hakiri hagahaze. Ibintu bimwe vyari vyegereye uruzi nk'abafiseho imirima canke ibindi bintu bari basanzwe bahakorera birasitagurwa, nta n'ikintu na kimwe babaha. No hamwe tuvuga tuti harimo uruhombo, nta kintu na kimwe kihaba, ahubwo umuntu abona baje itingatingisha ikisitura, naho ugerageza kuvuga ngo ugomba guhagarika umugambi wa leta, urumva nk'izo ni ngorane. Iyo umuntu abavugishije bakubwira ngo ugomba guhagarika umugambi wa leta, ngo umushikiranganje azoza mu mvuga ngo karindira umushikiranganje paza ntumubone kandi ntumenya no umushikiranganje wari we, bakubwiye nk'uko urumva nyene hariyo naho umuntu uvuga ati nimvugo yo kwikurayo, kuko bana nk'abacishije amazi hirya y'uruzi, ivyo byo turabitahura ko bategeza kuyacishaho kugira ngo barokore. Mugabo hari ibintu babomoye vyahari, mugabo nta kintu na kimwe kiriko kiraba kugira ngo umuntu yarasanzwe bakorera umugambi nawe bamushumbushe na gatoya. Basaba leta ko ikibazo cabo cofatwa mu minwe nabo bagashumbushwa. Cyo twosaba nuko leta yoraba igatunganiriza abantu, umuntu akifise ikintu cyo cabomotse umugabo kiri mu mategeko bakaraba uko bamugenza bakamuzuriza kugira ngo nawe nyene abe hanezerewe, ntabeho umuntu avuga ati je narakandamijwe n'irikorwa ry'uruzi. Saba ko dutunganyiriza nonekaye ko bituriye ko biri byone byo bagiye bakaba bashira hejuru, hari n'ibiti babiteye kandi azi bita byo bizibira uruzi bikomeze uruzi ntihake ndatindagurika amapasi y'abana hera. Tubibutse ko uruzi Gasenyi bubaye bugira kabiri rusubirwamwo inyuma yaho rutikirije abantu n'ibintu mu mwaka wa 2014. Tubandanya n'ibijanye n'inzuzi ngo nakamaramaza kubona atakira ko uruzi Kamesa rukogwe kuko rubangamiye cyane abenegihugu. Ni nkuru dukesha mugenzi wacu Gerard Nishimwe. Naho amarira n'ibisabisho byabo bitarumbirwa inyuma y'imyaka itari mike, abenegihugu bo muri quartier Kamesa komine Muhayi gisagara ca Bujumbura bavuga ko bageramiwe n'ikimanga ciyagura ku munsi ku murindi wakataraboneka. Abo benegihugu bavuga ko ico kimanga gisanzwe kiva ku nkengera z'uruzi Kamesa kiriko gitema gitongora mu kubwiza ko uramazu n'ibindi biruhanamiye. Bemeza ko inzu zabo zidasiba kubomagurika, ivyatumye bamwe bakomoka inyuma yo gucika ku icumu, abandi bakaba bonyene bariko bahitamwo kwibomorera kugira ngo ntibazohombe kabiri bongere banakize n'igufa, kuko ngo kuguma muri ako karere bisigaye ari nko kubaho witeze urupfu. Naho bahunga ntibabona iyo batera berekeza kuko ataho bagira. Basaba se Barundi ko yobagarukirako kuko ngo ikibazo ciyo manga bagishikirije indongozi zishoboka, ariko gushika ubu atakiravamwo bitera ariho biyangara. Mumenya ko inzuzi zimwe zo mu gisagara ca Bujumbura zidahengeshanya gutera ibibazo imiryango izihanamiye, ibituma bimwe muri iyo miryango ibura aho ikika umusaya, tutibagiye abahaburira ivyabo nk'inyubakwa usanga mbere bazirose babanje gusaba amadeni mu mabanki n'ahandi. Ndabasabe mbere yuko tubandanya amakuru yacu tubanze dukurikirane ibihayanishwa. Muri ibisi bikurirangiza umwaka ndabarahiye, Tesa na Noeli, Tesa na Star Times.
nivy'ukuri ubuguze buke y'amezi abiri y'amayinite wahora uraba ya Star Times uca wirabira buke yo hejuru yayo amezi abiri nyene. Sivyo gusa wahora uraba buke yo hejuru iruta izindi baca bakongererako iminsi 10 yose wirabira ataco winona. Nimwirabira amasanamu ya mbere atesa kuri decoder za Star Times biraje vyihuse. Ganza TV yitwa Ganza TV kuri Star Times. Nayo ya decoder rurangiza itesa ya Star Times DTH n'ibihumbi 50 gusa. Tesa na Noel, tesa na Star Times. Que le spectacle commence. Iminsi mikuru iracabandanya muri Canal Plus. Gura amayinite nk'ayo wahorana ucumara iminsi 30 uraba amasheni yose ya Canal Plus. Iminsi 30 mwirabira ibiganiro biryoshe cyane ku masheni arenga amajanane. Iminsi 30 twirabira za nkino ziryoshe. Iminsi 30 twirabira y'amaseri dukunda. Iminsi 30 dukurikirana za sinema zakataraboneka. Pas mal du tout. Muri Canal Plus niturota duhagarika kubanezereza. Amakuru yacu tuyasozerere muyavugwa mu makungu tukaba tuyakesha mugenzi wacu Hozeline Munezero. Amakuru avugwa mu makungu tuyahere mu Buyapani aho cyanyamugigima giteye ubwoba cyahitanye isinzi ry'abantu kuri wa mbere 0 umwaka wa 2024 mu karere ka Ishikawa aho ico kinyamugigima kibonekeje cyane. Inyubako zitari nke zarabomaguritse, ibikoresho rusangi birahononekarira nk'amabarabara, insinga zitwara umuyaga nkuba, imiryango itari mike ikaba yasigiye mu kangaratete. Ivyo bikaba vyabaye mu kiringo kirenga amasahane nkuko tubisoma mu kimenyesha makuru France 24. Ico kinyamugigima carumvikanye gushika mu gisagara ca Tokyo, umugwa mukuru w'igihugu c'Ubuyapani, gisanzwe kiri ku birometero birenga 300 uva Ishikawa. Bamwe mu bacitse ku icumu baba ku musozi wa Anagado muri ico gihugu bavuga ko urubura runini rwakoragurika kubera ico kinyamugigima vyatumye ibintu biyangara ku rundi rugezo. Abajeje intwaro muri ico gihugu bafashe ingingo yo kwimura imiryango irenga 100 baba mu gice cy'uburengero bw'izinga rya Honshu kuko babona ko hashobora kwibonekeza ibindi binyamugigima. Mwomenya ko ico kinyamugigima cyari giteye ubwoba cyane inyuma y'icibonekeje mu mwaka wa 2011 mu karere ka Fukushima. Amakuru yacu tuyabandanirize muri Israel aho igisirikare c'ico gihugu cyafashe ingingo yo guhindura umukenyuro kugira bisubizemo inguvu mu ntambara barimo na Hamas. Bamwe bafashe akaruhuko, abandi bariko basanura ibikoresho vyabo. Abatari bake muri izo ntwazangabo bagiye gusubira ku rugamba mu minsi mike, ariko abari babasubiriye mwa kino gihe nabo ngo bazoca batahukanwa. Ico gisirikare ca Israel cyahisemo gukuramwo bamwe mu bari ku rugamba kugira ngo baje kongereza ubumenyi mu vy'ingwano mu ntumbero yo kwitegurira intambara igiye kwibonekeza busha muri umwaka wa 2024 nkuko bishikirizwa n'umuvugizi w'igisirikare ca Israel Daniel Hagari. Mu gushyira mu ngiro iryo hangiro, igisirikare ca Israel caragavye ibitero bikomeye hagati no mu manuko bwa Gaza, ibitero bitabujije Hamas gusubiriza mu nkoko Israel mwijoro ryaho isi yose yari yiteguriye gusanganira umwaka mushasha. Mwomenya ko kuri uwo mukenyuro mushasha abasirikare barenga 250 aribo bariko barategurwa muri urwo rugamba rushasha. Nino kuri iyo nkuru ivugwa mu makungu duciye dusozera ko amakuru yacu y'uno munsi, ariko mu nkundire kuba dufatiye hagati ndabamenyesha ingingo nkuru zari zigize ano makuru yacu y'uno munsi. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye aragabisha abaganga basaba amafaranga abagwayi ku ngwara zimwe ziba zivugwa ku buntu, nayo abenegihugu bo muri quartier Gasenyi komine Ntahangwa hano mu gisagara ca Bujumbura baridogera leta y'u Burundi kubona itabahaye umuzibukiro ku hariko harubakwa uruzi Gasenyi. Nino ngaho rero duciye dusozerera ano makuru yacu y'uno munsi. Ndabashimire mwebwe mwese mwariko muradukurikirana, ndabibusa yuko mubandanya mudukurikirana biciye kuri Canal Plus amajana 396, biciye kuri Star Times 106 hamwe n'amajana 781. Ndabibusa kandi yuko mushobora kudukurikirana ku mbuga ngurukana bumenyi zacu haba kuri YouTube,
Facebook, Twitter, Instagram, TikTok n'ahandi. Ndabifurize rero kubandanya mukurikirana ibiganiro bica kumbonesha kuri yanyu BTV Burundi. Mugira ibihe byiza mu banyu no mu byanyu, mubandanya mugira n'umwaka mwiza mushasha 2024 murakoze.